Yehova ez oyatê te re dixwînim tu çil vê oyatê fehm dikê. Innallaha ye'muru bil edli vel ihsan ye'mur Innallaha ye'mur bil edl vel ihsan ve ita'i zîl qurba ve yenha anil fehşa vel munker vel begî ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Yanî ku zilma yetêm û bînê ev dimakine. Erê bes paşê cîkî din de jî dibe çi bo Muhammed re? Dibe ya eyyuhen nebî harridel muminûne alel qîtal. Cîkî din de jî dibe miletî misliman Nokino nokino kirmoncê me ketin herbê. Mesela serokî gênde serokî gênde êkê nabî herin êkê êkê manewiyatî gênde ro nakin êkê vî ro nabî dino. He? Bes da okey. Kitabê Încîlê Mesîh nabe Ewa herin herbê bikin. Her ewa tehrîd dikim ser herbê. Tiştî wane ja me tune. Mesîh dibe. Birê min zebûnî gênde herb tune. Zebûnî gênde vî ro herb nakirin. Ferq çiwa ye mobînî vê meselê û vê meselê. Ja Mûsa de ja Mûsa de heta berî Mesîh were bi 400 sal gî herb bî. Herb mobînê şe'bî Xwedê Îsraîl û miletî wesenî vo. Wanê bi şeytên îbade dikirin. Yanî feqet miletî Xwedê kî bî? Miletî Îsraîl bî. Wan tenê destê xwe rakir bane li Misrê, li cem Fer'ûn, guwar me xilas kir. Xwedê ji Mûsa îxtiyar kir ku dê her miletî me hûn derxe û ku biftirîne erdî gendiya. Erdî gendiya jî vanê tu wesenî birine. Fe ekîd herb çêbî mobînê gendiya. Herb çêbî û tu sifir Yeşû. Herb bi Yesû re kirin. Herb bi Yesû re kirin. Bixweyne gilêne herb tê bibîne çêbî mobînê wan û wan de. Yani Yesû Yesû herb vî re çêbî. Herb bi Yesû re kirin. Yesû hatin eke gende bigirin bes bi mucerred got ene huwa bixwîne tê bibîne çûgî ji dexte we şorê lano ene huwa bi Yahûdî yanê e Xwedê me. Mesîh got ene huwa bes bi Yahûdî re we got dikî vepekî. Tu bixwîne Încîlê tê bibîne tê de. Bire min çû vepekîn û çûn kuştim nefs el weqetê. Hedefî Xwedê tê ke fehm ke. Hiro tike hedefî Xwedê fehm ke xêr e Mesîh. Wî taze kirin, lê xistin, kutako û birin, selib kirin. Okey okey. Gerek tu hiro hedefî Xwedê fehm ke. Ino xêr e Xwedê dêlê Mesîh hona bibe pê. Xêr e hêj Mesîh. Xêr wanî kî bî? Xêr wanî kî bî? Okey okey. Xêr e Mesîh ino xêr e Xwedê Mesîh li ser selîbê hêşt hortax bibe xêr te ez hêştim. Xêr hortax bêlê Mesîh bi wê mecolî No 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 no. No ne selîb. Xêr e hot selib kirin. Xêr e hot selib kirin. Nazîştar re hewl dim. Nam tare ku fîtês bûş bike xwe hêdî bike. Em nehatine şerol bi dere bikin. No ez adî den dikim. Ez hêdî den dikim birê min. Okey. Ma ez ji te re şerh dikim. Ez te re hewl dim. Xêr e Xwedê Mesîh hêşt were selib kirin û li derecê Mesîh temil nekir. Ban Xwedê kir orta. Bû min xilas kir. Hero yanî ji bîdayê de tu were Tewratê bixwîne, ê Mûsa yo zikirî, ê Yehûdiya tu were bixwîne, tê bibîne hewa de guneh werbî û Xwedê jî bi Hewa re got ku ji neslî te yakêkê were, ji neslî Hewa, em giştik ji neslî Adem ne, em benî Adem ne, giştik ji neslî Adem ne ku feqet bi Hewa re got ku ji neslî te yakêkê were û pê serî vê morînê, wê şeytanînê wî bi te kenî ku tu ji wê dorê bixwe. Û yekî tenê hat ew jî Mesîh e, Fa Xwedê Mesîh şan ser erdê ji neslî Hewa bidûnî Meryem bizewice. Mesîh şan ser erdê mane çi bike? Mane pêl serî wê şeytanî ne wî vere gotî ji we dore bixwe. Fa heva tiştekî ruhanî ye. Fa çû pêl serê gêndina li ser selîb daxê xwînê xwe ji ber me va rijand em xilas kirin î îmanê xwe bi Mesîh bike xilas dibe heva yek. Ê di diyê Mesîh û î miqabil ke ku Ruhî Pêroz, Ruhul Qudus, dikeve dilî gende, mane hîna hîna vê re tamûm bike, vê re dan ke, gende ecar bike, wano kî fedefî Xwedê ino were me ji nav lepê kê derxe, wê şeytanî bi Hewa keniye. Mane biftirine eleqatê vê re, lano piştî gunehî Edem û Hewa kir, em çûbîn, em virra dikin, xebera dikin, Fikrê me pîs e, em bi xwe nikanin, çi xwe xwe bigir xwe bigir tup yak difilitê wan û kî îşikî naxweş dibê. Fe quwetek mezin gerek e heta em ji guneh xilas bibin. Ew jî bi Mesîh Xwedê Mesîh şand ser erdê û derbas gêndi bî û bi me re deng kir, telîm jî da me. Toliyê Mesîh jî çû kir, kir qurban ji ber me giştika va çû kir paşê li erdê hişt. Tiştî pêrûz ji ezmên hatiye erdê, yeke li erdê bê lê nao. Hat kuştin, ket erdê, royê sisiyê gênde rakir ezmano. Fe em giştik ji mirinê rabîn, gunehê me gîl ser me rabî. Fe her tax êl ser me, em dû Mesîh bimeşin. Em Încîlê bixwînin. Încîl ca me xîza ruhî ye. Tu bixwînê, tê pê bihesê. Nû nefsê meriv vedihesê, der dibe, pir tişt in. Yanî em. Mêkirin ja me ne ew e. Ne em wekî baxbaxa û tim tişta tîkrar kin rû bi rû. No. Mêkirin li ja me cisreke mobînê te û Xwedê de. 40 ser dirî te heye bi kurmancî ji Xwedê bixwaze û be vê tiştê jî bi novî Yesû el Mesîh ji te dixwazim. Û Yesû Tamam tamam. Te xalos kir tamam. Ake vê toylê jî bi te gînim û xelas. Lano sualê te te cakê pirs kirin û loyî Xwedê û Xwedê çûye. Yesû el Mesîh wekî min te re gotî Xwedê derbasê bî û bi me re kar kir, toylê gende kir qurban û royê siya rakir. Fe Yesû el Mesîh ne bes wanokî ye. Yesû el Mesîh leqebêt xwe jî hene. Çar leqeb xwe hene. Loyî Îbrahîm e. Yanî ji neslî Îbrahîm e. Yanî nebî ye jî. Loyî Dawid e. Yanî ji neslî Dawid e. Yanî Mesîh melek e jî. Zulm e, va tişta bîşt ko zona. Loyî Xwedê ye jî. Loyî Xwedê cam Yehûdiyo yanî Xwedê ye. Cam Yehûdiyo me'nesi xwe fe leqeb. Hoş hoş. Loyî ne mesela ji te re cam Yehûdiyo çi em av dikin. Loyî Xwedê li cam el Efrîn wekî çi ez loyî Efrîn im e. Ez tabi'e Efrîn im e. Ona. Û paşê Ibn el Însan tê hew jî Nebî Daniyel ku min dixew do Ibn el Însan ku min Yesû dî dixew do. Kitabê Daniyel veke bixwîn tê tê de bibîne ru'yê gênde ê gênde diye. Bes hev e mesela tiştek. Tayib, tamam. Nakina te digot Xwedayê we adil e. Ne, te ser adiletê den dikir. Îma? Ha. Ekîd. Nakina te her cirmî cirmekî bikê xeyo. Te merik çî kuşt mesela. Te çi zînaleqa kir, te eya guna kir. Herin biyoqî te bigirin û şinî te eziblemîş kine. Hewa edil e hewa. Te rind te suala. Edalet e wanî kî herin birokî te şinî te bibin edalet e. Min sualê te rind fehm nakir te dibe. Dokino te guno kir, te guna kir. Û hatin bi yoqê birokî te girtin û birin şûnî te ezûblemîş kirin. Ew edalet e. Îza te îşek kiribe wê ku em birokî te ji ber te vo bibin, na ew ne edalet e. Tamam. Teyeb çû ev Xwedêyê adil menî gunok Adem û Hewa kir, hat hev insano li ser selîb venişt û xiş kir û berdo. Hevo edalet e? Miştara cevap Bêaqil em werin xeyo, em ser edaletê dem dikin. Miştara Çi zembî Yesûe bi gunî Adem û çi zembî me em bi Adem in. Adem bi berî me bi hezar salî, bi 5000 sal, bi 100,000 sal Xwedê zane. Çi zembî me bi gêndî ye. Îza wî guno xwe kir, çi zembê me ye? Okey. Sana min tedbî hatî gunî me rokê. Maşî maşî. Eva seke delîl ino eqîdî we giştek şaş e, batil. Eqîde batil e ya birê min. Okey okey bes zaf okey. Em cevap. Xwedê adil wanîkî nake. Xwedê adil her insanek êke wî muhasebe bike. Her insanek Xwedê adil êke wî muhasebe bike. Okey مشكلة. طيب ماشي okey. Gulene eger hur û hev kitaba vera ev kitaba çi ye? Ji Tewratê de heta Încîlê tê de ye. Eger hev kitaba vera Xwedê tune ye. Xêr e lani Mûsa heye Mûsa ji ma re gi tişt di Tewratê Me nego Xwedê tire ye ciwan me nego Xwedê tire. Me em ê ser edaletê deng dikin. Ne edil e. Gulene daxwe ke em ê tê re tên. Hava hiro şirîtek e. Sikok trênê ye. Ji bîdayê de dibelişe. Jam Adem û Hewa, paşê Nûh tê, paşê Îbrahîm tê, paşê Mûsa tê û wanokî tê re darê heta Mesîh tê. Birê min Xwedê ji te razî be ez te pirs dikim çi zembî me ew zembî Yesû bi gunî Adem e çi zembî me ye? Maşî ez welê siftah dixwazim min re dikim lano ta got eqîdê vir e. Ez te re hewl dim ez nikarim ê didiyê. Ê ava hirû xetê Xwedê ye ji bîdayê de. Yanî hev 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 hîno heta Mesîh hat xilas kir. Ê yekê mişkile te bi Edem û Hewa re ye ino çi zembî me heye ino ino Edem û Hewa gunah kirin û Belê wî gunah xwe kir çi îşî me pê ye? Eywa îşî me pê çi ye? Ferro ez li kefta re bibêm em ji neslî Edem û Hewa ne. Xwedê ji însên hez dike xwest însên li ser erdê çêke. Xwedê berî giyo Edem çêkir Dû re Hewa çêkir û paşartox milet jê hat, nesil jê hat. Wanokî erd tiji bî û dû re Nûh hat û wa îla Wala wala ser gişt em zonin ya zelemê. Tu cewabî min nadê min. Na min cewabî te do te. Xwedê li eno ji însên hez dike heta Edem û Hewa çêkir. Ya birê min, nokuna va edil e. Edil were nokun tu gunî kesekî rokê edil e. Çîşî te bi gunî gêndî. Wî guna xwe kir çîş te pîye. Ez ke ciwan ez nikanim gunehî te rakim. Ez nikanim. Fe kî kanê gunehî te rake ya kuru hadsekê bike di dewr tê hev dixin kanin hev di xilas kin. Herdik birîndar in nikanin. Fe kî gereke yekî vê guneh. Yekî ku hadis nekirî ji derve di wano dî were qopiyo veke derxê telefîn îsafêkê hono. Hew jî kî ye? Mesîh e vê guneh. Xwedê digênde da bî le'no wê lûmê Mesîh bîla xetiyê li kitaba Ya birê min tayb çû Xwedê yekê xwe bikujê manî ginoy gunî însî ne kuna tu dibî Yesû Xwedê ye. Xwedê Yesû Xwedê ye. Çû xwe kuşt manî gunî Adem. Okey okey em gênim û cê tev evde nakin. Niko tu bimre. Wa dibî birê min. Okey okey gulê ne tu bimre rihîta namre. Mesîh mir. Xwedê digende da rih e, nemir. Rih namre. Fe cesediyen Yesûa mir, bes Xwedê nemir. Xwedê gende hêj bimre, mehne qurban be ji ber me vo. Fe berî we çi dikirin daxa gûna Îbrahîm re? Digot çi bikin? Herin golika jarjêkin, nizam çi jarjêkin, mehne di ber gunehî wek heve mueqeten heta Mesîh tê. Mesîh hat şûn de xelas wê daxê hewke bi qurban be ji ber we givo. Mesîh bîdûn xetiyê ye. Kûk gunehekî xwe tune. Kûk nezewicî. Kitabekî bixwîne telîmek çî nadê te ino te here xelkê xê. Ya tu şûrek pîs bike. A tu neke gende bigirin tilmîzî gende xwe di wan de quş kir û kêra xwe kişand û eke qilaqê yekî qut kir jî kêrê li qilêk xist. Mesîh çi kir? Got te çi kir gende de deng kir. Çi çi cem wî pîşê çavê Yahudiya qilaqê gende jin va çêkir. Destî xwe dîna ser qilaq û qilaq jê re çêkir. Yani Ya xer mucizetir û mara em înkar nakin. Mucizetî gêde heye em înkar nakin bi emrî Xwedî. Xwedê digende de, Xwedê digende de vê korî mar û Mesîh bi xwe wiha got, Tu dibe me Încîl gî xwendî û tim pîşê min însan e. Na, te gî nexwendî. Bi xwe wiha digot, bi xwe wiha digot, bi xwe digot ene însan. Digot Xwedê îbadet bikine. Gilene, Mesîh bi xwe li ser erdê bi milet re dan dikir. Li enûca me di Încîlê de tu kitabê Toylê jî bixwîne Sifr Ru'ya, dibê nebî li kezeb êkê were û êkê çi bike? Êkê were di heykelî Xwedê de rûne, di Sifr Ru'yayê sahê te wî ekê de tu bixwîne, di wir de tê bibîne. Dibê nebî li kezeb êkê were û hewkê bibe a Xwedê me û dê me îbade kin. Hew êkê were we bibe. Emo Mesîh hat got, Ez hatim û we xilas kim, ji hev dihez kin, Mesîh timî ino bi milet re, ino naxwaze milet were senema çêkin. Lano hatî nav miletekî tim senema çê dikin û pê îbade dikin. Wanokî. Fe Mesîh jî hatî yekê gêne di eleqa ruhîyekê. Yekê paşê here û paşê miletê kitabê bixwîne giştîkî û ê zanibe bi telemîzê re digot çi berê. Lano bi telemîzê xwe re jî got ku Xwedê di me de ye vê korî bi we re dike. Got ê ez dîtim, Xwedê dît û got ez û Xwedê vo yek in. Ê yanî. Yê keno wextê Xwedê do ketî ketî Yesûa. Kî ev kewno îdore dikir? Kî ev ezmûno îdore dikir? Kî ev. Xêr mehdûd e û quwetê Xwedê ser gî re û Xwedê konê gî bike ne bes em bi zimanî xwe bibin Xwedê konê gî bike. Û ê tayb Xwedê min li were hona bike. No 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 Xwedê were nikare. Bes Xwedê tsonîke de vê dinyê xira bike erê ekîd. Ê na Xwedê konê gî bike. Xwedê li vir e, li wir e, li gida re Xwedê konê. Yê no keno wek guro eqîdetî te kî guna kir xelas xetî gênde robiye. Lî zînolaqê bike, yê orqê bexê, çi dike bike. Okey, ez te re cok din wê ew ê tîkrar kim lano min cewab kir. Ma'ak dawil exdar. Mesîh dibe îdî min bimeşe heta toliyê ê min bibîne. Em wî yekê min dûrtir rêkê de bêle, xelas em ev di nas nakin. Lekin. Yani tu tu gor eqîdetî gend duy gende dimeşe sedî sed. Ekîd, ekîd. No, madî min tu virra dikî. Xêr min çi kirî ka awil de. Tu be'tonî dislomo dide. Na me'tonî. Tu kolayvî te veke, tu tim be'tonî û virra û tiştî narind ser dînî îslam de dike. Talim îzin tu dibînî birê min şiarî te ehibbu a'daakum. Tu yolîkê dibî ehibbu a'daakum, yolîkê jî tu şorovî re dibî û tu tehmotî dide û be'tonî dide. Okey okey mehtane tune nija me ro em bi sened bi te re dem dikin. Ne wanê kî bî tu morî bin koye ji wan. Na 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 şore di wanê kî. Tu mero yo dide yo wan şoş tu nişko di mero yo dide. Na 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 gule ne mesela em bi sened dem dikin hûrû Umer bin Xettab yozmîş kiriye. Radiyallahu anhu ve ardah. Okey yozmîş kiriye inu kirman. Seyyidê me ye û tacê serî me ye. Ekîd û ser te jî dibe çi? Dibe dibe golkê te û no qewmekî jî ê gûnê ne. Kê vê hedîsa bir? Kê vê hedîsa bir? Wî yozmîş kir. Kê vê hedîsa bir? Şîa bir. Gul min tike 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 min re bi atîfiye dankê em nikarim. Ne atîfiye ne her tiştek di kitobê de dûxiriye. Ne her dik di kitobê de tişt dûxiriye. Na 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 kitobe. Cema birê min î te te muşkilat dînî İslam bizanî. Mesele netin. Cema ilmek heye novî gende ilm el hedîs. علم الحديث علماء الجرح والتعديل علماء النقل te va tiştino giştikî nizane tu bes te tekînekî kirî zikî xwe û tu hatî bes ser misilmana den dikî. Axlî xwe tim bi min re den dike. Ha te heta nika negotî vê ayeta vê awa. Derxîne ko wîne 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 te got hedîs min derxîne. Te got hedîs min derxîne. Tara got Ömer bin Xetab ser te hono hono gotî û me Ev şûrî te nabim. Ev şûrî te nabim tikê kitabê di min re derxîne. Novî hedîs reqemî hedîs novî xoy pî gênde ismil bab tikê min re derxîne. Oğlum ji te re derxînim. Ben nokunu konum be'toyne dua bidim. Okey Ez okey. tar bim Yasû ona gotî. La û Yesû virre dikun. La na Dikun virre. Okey bes ta okey Yesû amêne ku têka min ji te re giya wildim çi siwal te hene ser denkirine Yesû gotiye mişkilê min tune ye konim giya wildim. Bes ê te hirû ev te re dibim Ömer bin Xetab yozmîş kir ku kurmanc qewmekî ji ê gunê ne û kê bir vê hedîsa Şîa. Birê min ez misilman im ez tar dibîm hev hedîsa virre. Na Ez insanekî misilman im elhamdulillah xwende me min tara got ev hedîsa virre. Te Tu xêr tu şûrî min nabê. Ti kî ya? Ti kî ya? Tu were Ömer bin Xetab virrak derxe. Ne virrak, hedîs virre. Hedîs sergende virre. Tala me Xwedê Hedîs ser gende mekzûb. şahid e. Bil min e, tala me Xwedê li ser gende şahid e û Xwedê vero gotî vey ozmîş ke. Xêr e te ke gende virrak derxe. Xêr e tu Tu kî jî virrak e. Tu virrak e û hedîso jî virrak e. Na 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 wala namaşe tu Mesîh te re dibe îdana meke. Bela tu dînu illa tu danu. Law tu tu xwe sake, tu xwe sake, tu etbu'ê Mesîh e. Tu etbu'ê Mesîh e. Ko delîl wî ne? Delîl ke cem te hebê. Ko delîl. Huru Ömer bin Xetab kitabek özmîş kiriye û tu jî hatî çi dike te nikil dike. Law ko wîne ko wîne derxîne. Derxîne derxîne konî konî kitab kijan kitin hedîs e. Li hedîsê ser kurmanc e. Ömer bin Xetab di kitabê xwe de özmîş kirî û te xwe tu hatî na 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 ew ser kurmanc ew ne ê min e ew vir e. Aslan kitabî Ömer bin Xetab tev de tune ye. Te dî tu çû vir re dikê. Haye tune ye hedîsê gende ê özmîş kiriye xilas birine. Ya birê min kitabî Ömer bin Xetab tev de tune ye ya axî Allah yerda aleyk. Hedîsê xwe hene hedîsê xwe yekê li ser dîwer yozekê yekê li ser pelkê yozmîş kir yekê kitab kin dar kin Î be'toncî wekî te pir ne birê min î hedîsa yozikin. Neke gulê ne tu dixwazî fehm ke ne tu dixwazî tim bi min re atîfiyan dan ke lan No em evî bêqil dan dikin ciwan. Na na tu bêqil dan Bêqil û edillê delîl wî ne. Dike delîl wî ne. Baş te re ser Mesîh hawil da Mesîh ji te re çi kiriye? Do ser serî min Mesîh ya axî ser serî min kesî înkor nekir kesî ewk nekir. Bes tu ser rekî gendin nomeşê. Tu duyî gendin nomeşê. Bes daxokê bes daxokê. Tu muxalif rekî Mesîh rekî Yesû tu muxalif e. Mesîh te re dibe la emrî gendin nomeşê. Mesîh te re dibe çi? Dibe la tudînu li illa tudanu. Yanî dibe hikim meke mane ez li te hikim nakim leanno Xwedê ze li te hikim ke cî te cehenimî ye. Tu Ho tî wa dike, lo tî wa dike, tî wa dike, wa dike. Tu hatî min re dan dike, tu hatî ser tiştekî mobînê min û Xwedê de tu hikim dike, tu dibe. No, tî be'toyna de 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 reîsî min tu dide. Seydî min de te di be'toyna tî dide. Tu ser îmanê min hikim dike, ser vê dan dikim. No meş tu ser tiştekî hikim ke. Îmanî te bûn borakî be te ro, bes tu ne rê te bi rêkî gende no meşê. Mila tu, mila tu ji me re der dûgende bimeşe. Mila tu ji me re. İnşallah Xwedê bi qismetî min ke. Ez çi dixwazim hîna dûgende bimeşim. Bes ez nabîm loya Xwedî û Xwedê ye. Ez nabîm loya Xwedî û Xwedê ye. Tara hewil da loyî Xwedê me'nasê xwe çi ye? Loyî Xwedê wek çi tu loyî Efrîn e, tu loyî Sûrê ye. Hev bi me'na mecazî. Bi me'na çi? Mecazî. Êwa wî naxwazin mesele hinek heye pir eşxas wekî te hene naxwazin fehm kin. No, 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 ne ma'na mecazî. Em dimên Her tîkev tîkev qisîs xisîsî kenîsê dibîn çi û dînî xwe rind fehm ke û poşînkê we meşhûr e. Gule tike bireve ew Birê min te te direve te te wekê te dibe her jan qisîsî xwe te ew dike. Gule ne min rîsalê Xwedê dayî te û gule ne Xwedê li ser te şahid e. Rîsalê Xwedê ava wadih e ji Tewratê de heta Încîlê wadih e. 300 min saet te xweş lakin ez nabîm ino Yesû Xwedê ye Yesû laya Xwedî ye mustehîl. Gul min Mustehîl însanek bî, resûlek bî li ser serê me qedr û qîmetî gênde heye. Tike Mesîh nas ke te were kitabê Mesîh veke bixwînê ne tê cem xwe da ser kitab te were kitabek Li cem min hey dixwînim. 700 sal te min re dibê Mesîh di wir de kirine nizam çi û ana em nameşe tike Mesîh nas ke kitabê Mesîh berî dînî te bi şeş 700 sal e ê te te tî çi dikê te tî xwe re pergel Feraîne jî berî Mesîh bi 600 700 sal bî, hezar sal o. Dînî wa doxirî ye yanî? dikî? Cemaetê Firewn, Cemaetê Misir yanî dûnî dînî wa doxirî ye? Firewn hawa milet bi gêndi îbade dikir. Dibî ino berî gêndî ye. Ewno jî berî gêndi ne. Mesela gulê ne. Mesela Zeredeş jî berî gêndi bî. Zeredeş jî berî Yesû ne. Ame xwe ser şorekê Manato ewno doxiri ne manato. Okey. Gî li ortê evde me xwe ecela meke. No Ame no xwe ay şorekê ay goro oxlî te ditêm. Bes Ay axir goro oxlî te ditêm. Tamam eke şorekê bikim. Em Ha. em di şorekê dimeşin, em di şorê Mûsa dimeşin. Mûsa bi xwe çi özmîş kiriye? Kitabê gende Tewrat. Wê berî vê bi 3500 sal em ser wê dimeşin. Ne kitabek berî vê bi 1400 sal hatiye em dî wê bimeşin. Em dî şorê Mesîh di şorê Mûsa dimeşin. Xwedê bi Mûsa re dan kir goşta re wesayil eşra pê di Yahûdiya Milo li ser bimeşin. Em ser vê Her em jî em jî dûyî Mûsa dimeşin, em dûyî Mûsa dimeşin, em dûyî kî dimeşin? Nameşe, nameşe. Tu dûyî Quranê dimeşe. Quranê her meselê Nuh, meselê İbrahim, meselê Mûsa hemû qismekî xwe çûçik birî û cam xwe yozmiş kiriye. Tu dixwazê meselekî fehm ke dikarê nesî eslî veke. Nesî eslî jî Tewratê Mûsa ye. Dikarê Tewratê Mûsa veke û wî bibîne. Pêxemberî tevî pir hotî zikirkirin Qesatî Mûsa aleyhî selatû weselam. Ev ekter pêxember di Quranê de werî hotî zekirkirin. Ya ji wan di dibî çi te? Pêxemberê me aleyhî selatû weselam di sê ciyê de hotî zikirkirin, Mûsa bi heftî ciyê de hotî zikirkirin. Eger gel Qur'ana Yaş yaş Muhammed çend ciyê zikirkirin? Di Qur'an hatibê zikirkirin ino. Ana biskin biskin Muhammed çend car hatî zikirkirin. Sallallahu aleyhi ve sellem îze gêndi Qur'an yozi kiribê êkê tim xwe ser xwe yozi kê. Mane tu zanibe kitabê Qur'anê ne ji İslam'a re. Kitabê Qur'anê ne ji Ereba re. Kitabê Qur'anê kitabek Yahudi ye. Bes. No no. Sakit ev xwe bû. Ev kitaba beşeriyê tev dora ye. Sakit. Beşeriyê tev dora. İns û cin. İns û cin. Bes da xwe ke ta gu no o di konser noê xwe bi mar tiştikî din. Ko ji me re mîladî Muhammed ji Quranê me de û ez jê xwe bi te re dibêm Încîl ê Mesîh e û ekê mîladî Mesîh bil komêl bi te dim. Dê ala. Ev mîladî Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Ev tiştî ji Kuntum Quranê xeyra te ummetin dixwazim. uxricet linnas. Ev ayetek e ez mîlad dixwazim mîlad mîlad mîladî Milad. gende ji kê bî bavik kî ye dê kî ye em mîladî gende bil kamil ez dixwazim ji Îme Quranê. em vî însanî teqdîr dikin le'enno hev kitobê Xwedî ye me ro anî qedr û qîmetî gende heye ino resûlek e însanek e ser serê me ye lakin îme em Xwedê subhanehu we teala îbadet dikin. Erê qedr û qîmetî gende heye vî pêxembero gişt ku heye îme em eşxasa em eşxasa îbadet nakine. Em ê ro îbadet nakine. Muhammed mîladî Muhammed cem te tune di Quranê de. Eke eke çi fîdê mîladî gendekê çi fîdê li min bike? Kitab neyê hiro ez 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 Mîladî gendekê çi fîdê li min bike? Ez tiştekî hewil dim ez ciwanim e okey. Eke kitabeke yazmîş kim eke novî xwe kiniya xwe ez kê bibim eloyê filanî min der Ê evo ne kitabê gendî ye. Gî tê de ye mîladî min tiştî min gî tê de Evo ne kitabê Muhammed e. Evo Quranê Xwedî ye. Evo kitabê Xwedî ye. Evo kitabê Xwedî ye birê min. Ya ala sos Muhammed Mursal jam Xwedê da fê Mursal e naqil e naqil bes gende naqil e. Naqil bes Resûl e. Korî Resûl çi ye? Korî Resûl mektûbo bibe. Hev mektûbo li cem Xwedê xwe hatiye. Hev kitabê li cem Xwedê hatiye. Wezîfî Resûl hev e birê min. Biro mîladî Muhammed di Quranê de tune. Tim ser Musa dan dike Nuh û Yusuf. Tim ser vano dan dike. Ferû hev kitaba Yahûdiyê. Xêr dan dike. Manî manî li beşeriyê tev de ro ibret bê, qisat bê. Gilen hûr ez ke çi bikim? Îza Tewrat heye û ke werim kitabê Quranê îza dixwazim ser Musa zanibim û ez ke werim kitabê Quranê vekim çend cize tenê ser Musa dan dike. Xêr ez ke netim. Bil'eks qisatî gênde wextê bî. Wextê bî heta mirinî gênde zikir kiriye. Na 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 gîne kil kiriye. Ji Tewrat kiriye. Ew ew fikrî te ye, te nexwendî. Fikrî te ye. Baş me re hewil de. Daxa Adem û Hewa gunah kirin. Xwedê paşê bi gendiya re got çi kar qisatê gîj me re hewil de. Vekê Mûsa vekim kitabê gende û dê tijî Quranê vek û em sakin. Cam te gî çend ya tenê tê de ne ê min a kê meselê gî bi te edim. 5 kitab in. Ê. Dê ele. Tamam. Ê. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها فري آدم خلق كون آدم خلق كون Ji vir da em kê bihesbînin çend وعلم آدم الأسماء كلها ثم قال الملائكة أنه يا ملائكة أنه ساكن في إنساني برسكنا قال أنبئوني بأسماء هؤلاء قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أم نزون قال يا آدم يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال إني أعلم ما لا تعلمون وقلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين قلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وجينت هم باكر قو الشيطان دجمنتا قل جينت ماكا. Okay okay têra herim. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. يعني ساكت شقو لفظي خده سبحانه وتعالى قرآن دخيل اسمه الرب ساكت لفظي جين ما شاء الله ما شاء الله. يعني ساكت بس تبخي تزاني هاف شورو مستحيل إنسانك يدي شوري بكي. Em nahatin vedare medhê kesî bidin. Xelas. نو أمي قصتي آدم خبر ده ناتي بي قصتي آدم خبر ده. سوالê me tev sifteh ser hed nikota xwe تسكني سوالê min heye. هل هل من المعقول إيه. هل من المعقول خدê ملائکه xwe hûnê dînê pîşê Adem û bedêj إيه. Adem re secde kin û secde nekirin؟ طبعا هو شيء خدية لأنه طيب، مرتبتي إنسين مرتبتي إنسين لملائكة بلنتنا خيرا لأنه ملائكة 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 jê re secde kin. معنى چه ملائكة jê re ملائكة مسخرين ملائكة مسخرين لا مخيريننا Na na hero بني آدم مخير Gul مسير ملائكة مسير Gul min e hero ملائکه te nikane li vedere ser erdê bibîne. Okay? Cenetê Adem û Hewa jî li ser erdê bî li cennet vê bin cennet Eden li erdê Kurdistanê bî. Cennet li wir bî li gorî Tewratê. Fehero te nikane bibe Xwedê melaîke vane di ruhanî melakin ji ezmên doxê erdê û werin bi xelkê re bidin bistînin. Wana tune. Fe te nikane hevû vir e. بري هو عقيدتي Adem re secde kin. Secde feqet ji Xwedê re ne ji Adem re. هو عقيدتي عقيدتي تا وديني تا وادبي لكن عقيدتي من بوشقة عقيدتي من انه خدا سبحانه وتعالى ادم دي چی جنات دو خلقون دي چی جنات دو خلقون بس از خب ضدم از ضدم انه ملائكه جام سجده فقط خدای روی و جام تا سجده ای ملائکش آدم رو خرج آدم رو آدم کیه آدم خدای گنده چیکر وظیفه گنده نسل جو ملاد جواره ای فمعنى چه هو ملائکه شرائع شرائع بوشقانة ساكا باري مسيح باري مسيح شرایع برکه موسی خود دون ما بس زموني ساكا زموني آه، فراعنة سجدة فرعون رو ذكرن هوا وی گو خودم و اهونام و اینکه طيب لا بيخمبار يوسف روشي سجدة ذكرن بيخمبار يوسف روشي خير لأنه ديني ووانيكي شريعتي ووانيكي یا فر روابه لكن اما شريعتي ما تحريم كرن بس خدي سبحانه وتعالى تك سجداك آه تحريف كرنا تدي طبعا طب طبعا. خدي تحريف كرنا بي ليستنا يعني دبي وارد أثر إنسان ده عندك. ادم را سجده که وارد نظام أثر. که نو ماشي ام انسان بشر سجده ما فقط ج خدا را لجام تاج يعني انه كانوا مرتبتي ملائكه التابل ترى ملائكه التابل ترى مرتبتي جند التابل ترى گندیو العزمين دبن امرون العزمين إيه. ادم لعزمين هو خلق كرن للجنات دوت خلق كرن الفرق. Melaîkê heta îzê hat ser erdê name şemsê re secde kin. Hewno di bin me re ne. Fe em kê ji Xwedê tenê re secde kin û ji em te jî Adem hînane dînane pîşê di ber ji Adem re secde kin. No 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 meşê. Hevno xizmetciyê Adem ne xizmetciyê me ne li ezmên. Gul tenaqut ne gul firre, gul te dî eqîdê te firre. No birê min tu firre. Na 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 heq danke heq danke maraf. Kuk Heq maraf. dan dikim elê. Wextê Xwedê Subhane ve Teala Xwedê wa dibî Xwedê wa dibî xwe qulne lil melaiketi iscudu li Adem. Xwedê virra nake gulên Xwedê li vir nabe te got çi ji Adem re çi? Secde qulne lil Adem qulne lil melaiketi iscudu li Adem. Nameşê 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 Ew fikrî te birê min ew fikrî te boqlî te herê. Lakin cam Xwedê cam Xwedê dibê. Melaike ji Xwedê re secdê me gişteka ji Xwedê re mustehîl e Xwedê virra bike li cîkî bibe werin ji wî re secde kin û cîkî secdê we feqet na heva virre xelas tikê narevê tikê xelas na te heqê dixwazî zanibê feha ta heqîqetê zanim no îşin hene birê min no meşê toqlî xwe meselokê na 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 Alema Xwedê Xwedê Subhane ve Teala wa gotî Mana tu wanî kî ye? Na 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 wano kî bi belkî kitabek hat yazmişkirin ez jî kitab ke yazmiş ke bem Rabbel Alemîn gotiyo no xalas. Mana tu wextê Yesû'a naxweşi çê dikirin virre mana tu. Em jî bibîn virre. Na ez nubuet hene ser wê tiştî. Nubuet hene ser wê tiştî. Ji Mûsa bi xwe Mûsa bi xwe yazmiş kirî dibe Xwedê bi Hewa re got hana Xwedê bi min re got vê yazmiş ke. Eyno nokim xeyo eyno nokim ino hetonî li mirine mere rokirin. Naxwaze înan ke. Ti kitabê Mûsa înan nake. No na na tî wa dibî bin yanî em wî eqil wînin di meselê kine. Çû havo yekê ware viya miriye yekê çû rokê. Ama bara ku Xwedê konê gî bike û Xwedê da û vê mucîzatna dikir. Xelas emir kir ino ya melaîkê vî însanî ro secde bikine. Çi çi Xwedê wa gotî. Mane çeke jara secde kin konî melaîke. Tekrîmen tekrîmen. Mukerrem لأنه مكرم ولقد كرمنا بني آدم. سجدة كري حتى بين بين سجدة آدم مكرم لأنه وين معنى ملائكة رب سجدة بك. بس نخو که تورات موسی بخوی از میش کریه جو وحیش خدا دو خیر وی وی تشتای از میش نکری ده فردا خيره خير جان لأنه كتبيتا محرفة بريمن كتبيتا محرفة لا لا بس كان بماليس تكيب محرفة كتابيتا تشقو تجفر بري اكونم صار جيت ارخينا صار آدم حوا صار ابراهيم صار نوح كتابات جينيك خصوصي او جامع 66 كتابة فاتنا كون كوك الحمد لله جامع ياك تانكي ياك تاني ياك تاني ياكي اشخار از مشكري وهاوج يهودية بس تكب محمد جام خدا هوتي وهاف كتابه محمد ميلادي محمد لا تدا تنه ميلادي جنة تنه ايه مسيح ايه مسيح ميلادي خاطر دايه انجيل ما يا بري من كنا ام كي ميلادي جنة ام كي چی فيده بکنه ميلادي جنة اثبات ام كي چی فيده لي بکنه اوكي ميلادي جنة اثبات دكه انه هوا كتابه جنة تكي ساكي في كتابي چه ام امر کرنه تكي ساكي پیغمبر هم چه امر دکره اشي كانم كتابه بمر گوتی چه لا انا قول من اجي كانم كتابك اشترى هنا ابي عمري في اوقص صوله قلتها هنا هنا امر تلجوبي مدربه تلجوبي مدربه ام که ساكن بريجيو ام که کوکه کتاب ساكن نه بس بتارد به چه بگو چه ماک چهار جناب بوم زوم چه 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 او چطور دینی ولی کی کوکه ام که بريجيو تاكيد شنو كون ببي الحمد لله امامي ببنا شو داس بكافي بچورو ببم او زينة حسب رو علميا زينة يا ابو وقري انجيل لقري مسيح اول جام تا حبيبي اول جام تا چه تكز اول جام تا الفرق حالي اكيد دها مصاحبه كرنا يعني ابني صاحبه نازينه يا لا لا كل منا انا زوج لقب بعلمي بوفكيا بعلمي بروكويا بعلمي اهلي جنديه شو زينه يا الزينه دوغي خود مسيح بمرض به طب جنك كي زوجي خالص نو نو ما شد الدبل خود چه دويتا هاوا ايوه بره بنا هو شريعتي تادو نه شريعتي مادو شريعتي تا بوشقايا شريعتي ما بوشقايا اوكي گفت که دینی تا گوت گفت که دینی تا گوت تا گو خدا چه دویما ام که وانا بکن اه خدا جی جنکک دوتا پیشه خونو بین خالص که قابل که نه تکاره پی بگره و چاکه چتی خدا دویتا و تا هر یک ده هینه لو کی کی چا دکه لو تدین تا کی کی چا کری که لانو ناخوش قچ کنینه لانو کور پیش خانو بینه لانو نظام چیه تکه یک دهینه تکه بلکی بلکی مایری مخاوی میر ناکری آکه ابار گند کاتم آکه هم بک معنی قچ کوینه. Meselok din tîne ezrekî xwe hebe tare bizawjê newa. Şima wextî Xwedê Subhane ve Teala wextî helal kir sebeb çi ye? Esbab hene, esbab hene. Bes daxoke, bes daxoke. Sebebî sebebî çoro çi sebeb heye? Bes daxoke, bes daxoke. Na ezrî jinkê hebe heta tare sergên diro bizawjê. Lê ama ji oxilî xwe dikare bizewce bike. No, ne şert ezrî jinkê hebe. Bil'ekis ku jinik xweşikî gendî jî hene lakin esbab mujtemaî heye. Do ku enûsê pir e, tu kê çû vê enûsê bihel bike? Enûsê pir e? Erê. Enûsê pir e. Lo li miletî Efrîn tankê bi xişmo jin nezawicîne bi miletî Efrîn tankê. Şabab jî pir ne. Şabab pir ne. No, ko şabab mirin giştek mirin kîmo. Em ne ser em na niko dan dikin. Ê nokino nokino wextî her yek sê jin û çor jin û bibe jinebî dimînin. Î vê mêr dibînin. Tedî ino dînî İslam dînî rehmê dînî rehmê rehmê tedî. Çû li vê jinkê hot rehmê manî mêrî xwe bike qeşkî gênde bibin bisitirê. Tedî tu çû fitirî ino dînî İslam rehmê. Naftilî min te macolê nadê me dankim ha vi mesela. Hava na rehmê, hava necasê, hinu har bivero bizawjar bivero bizawjar bivero. Gul min e, jama Xwedê ji jam ta makintir e, jam wê Xwedayî te pê îbodet dike makintir e. Jama îmanê me heye, Xwedê vê dinyê îdore dike, fe Xwedê konê wê jinê jî mêrikî jê re bibîne û bizawicê. Xaya nokino mêr kêm in e, em nikonin înkor kine. Mêr kêm in, em kê çû vê meselê hel kine? Çû? Nokino mêr î î mir mir wî ravî ravî mêr tune namkê çû vê meselê hilkine. Jin vî vî mêr ni jin nokino namkê çû vê meselê hilkine. Lo vê awe nayê me awe na mişkilê te ye. Mişkilê Xwedê ye. Xwedê wî erd û ezmên îdare dike. Sewal mana to ev ev Xwedê yo zolê me. Mana to Xwedê zolê me. Xwedê dibê tewekkelî meke û ez kê tişta re î dûxre bişînim. Xwedê feqet dibê tewekkelî meke. Bes cam te newano kî cam te pênc deqo tewekkelî gê nikim û pênc deqo jî bi oxlî xwe. Yalla ji mêr tune ne li vê mentîqe yalla ez herim giya re bizewicim. Hev çi ye? Heve nexweşî ye. No, nexweşî serî te de no kuno bêqil em dan dike. No kuno mîlyonek jin li Efrîn heye û 300 çabo 300 hezarî şeb bî heye. Çû hev mîlyonuno êkê warin 300 bikin çû bî warîkî tike çû helkê vê meselê. Ê 300 lî çûyîn 300 jin 300 hezar jin zawicî û 300 hezar şeb zawicî. 700 hezar jin vî mêr mo tike çû helkê vê meselê. Bes daxoke, bes daxoke. Di zawicîn, di zawicîn eke qiç kayînin. Lawik hînan, lawik hînan, lawik mezin bîneke bizawicin. Û hatunî bizawicê 20 sol dihere bîkûn hewjin ku fuqarê kîroxjî mir bîkûn kîroxjî çûy. Tine, işî me pê tine, işî me pê tine. Na, ne işî te pê tine. Seke lo dînî İslam dînî edil. Wextî ti sê jino bibe, wextî ti sê jino bibe, hamdulillah giştek sitirîn û giştek bi qiçik bîn û filos dalol bi elmî bofkî gende, bi elmî birokî digende. Te dî no çû is dînî İslam dînî rehme ye. Ne rehme ne tiştek mişkile we İslama tim bi jina û Hey ho me hel kir mişkile jino jinê mişkil. Tim jinin. Jam we Xwedê pênc deqo konê gî bike û pênc deqo jî nikonê gî bike. Na Xwedê qadir ala kul şey. Xelas. Jê biger Xwedê ke vê jinê bi mêrikî de îşî te pê tune. Tu kî ye? Tu kî ye? Tu were bikim ke. Î din em kê çû bikin lê. Î vî mêr em kê çû bikin. Çû em kê çû meselî gende hel kine. Îşî te pê tune. Tu çû bi Xwedê îbadet dike û li cem te Xwedê konê gî bike. Xelas Xwedê konê gî bike. Xwedê ke mêrikî ji gendiya re bibîne. Ne dike. Wenîkî wenîkî ne hot zilim kirin hev eksîko. Ha? Ne hot zilim kirin hev eksîko no kino wenîkî bi vî mêr mo. Mobîne wê Xwedê de ye. Mobîne wê Xwedê de. Xwedê ke jê re î dûxre bibîne. Ne tu tê xwe tihara şoxlî xwe ser û bizawij û zikê destê xwe têr bike û rêke Xwedê ê rast biger li xelasê xwe biger ji gunehêt xwe hev ji te tê xwestin. Tiştî din heye. Her yek îmana xwe Xwedê re heye û Xwedê me Dikê me dînî me şoş derxînî bes heva hedefî te. Meseleke şoş derxim ava kî tu bi xwe pê difikirê li wir melaîke ji Mûsa Adem re secde dike tayb wesîfê Adem çi bî Xwedê manê çi Adem doyî manê melaîke. Mukerreme mukerreme di ser melaîkê re ye di ser melaîkê re ye. Xwedê tiştek ser erdê çêkir. Xwedê ne tiştek li ezmên çêkirî heta jê re secde kin. Şîwe pê tine Xwedê Adem li erdê çêkir. Yara cinet li ezmên çêkirî lê. Xerê ke te rûyê rûyê qiyometê ke te ne bibe cinetê jûr ne li jûr e cinet. Xêr li jor çêkirî tu we dibî. Ma mehderî Xwedê heye. Mehderî Xwedê jî. Ew har la walla lazim tu qat nizo tu dibî çi. Na na Tu qat nizo tu dibî çi. Tu fehm nake şorê di min a çi bikim. Ê ta gulên min Bilakis elhamdulillah we çi fehm dikim. Hat tu hat cem min min kitabê Încîl ji te re şand te ji xwe re tenpila nav. Lazimê wê meselê vekê. Tu bezî cem ereba tu bezî cem vanê cêş hir vanê Efrîn xwe re dikin hewna ji 1400 sal de hicûmî vê kitabê dikin nikan şoreke jê bike ewre nikanin nikanin. Nebiya ji wan tu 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 pîsbînê tu naridbîn ser ereb û den dikê yanî ereb ne merine meselen adam muaxezê. Mişkile min ne bi însanî ereb re ye. Kî wa dibî? Tu tu bi naridbîn ser ereb û re den dikê ya birê min. لأنه دي هونول دي شريعة إسلام دماشن دي دماشن بصورة الفتح قندما يجي خراب كرن فاكرن وملكي ما بي غنايم جگن ديارا وساعته خوش. طيب إذا هونو كارنا أويات شوش فهم كرن چه ذنبي ديني إسلام؟ فهم كرن تكيت دبي شوش فهم كرن لو ت محمد لو ت لا جنبلتا. لا كوينة بخوينة كوينة بخوينة دارخينة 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 بخوينة دارخينة بخوينة. مرة رونشتي لألمانيا تل ألمانيا أنا أشخاص رونشتي في دار الجن نزوجينا يلا مش عزام جيو بكم هفت چیه هوا نخوشیه. نخوشید سری تا ده. مرة معك هوا سر تشتي تبيد فكرة وتشتي تبيد عندك نخوشیه. نه نخوشی نكون طارد بيم جامع نكون مجتمعي ما دو مجتمعي ما دو خيو هاف هاف مسألة هم كي تشوفي مسألة حل كده. مسألة مسألة إنه جم برنا ميركي من هم كي تشوفي مسألة حل كده. مجوبة تا دوتا. مسئله ملت مسئله ملت خوش خدا و دور خستنه خوش مسیح و دور خستنه. من كان مسیح قابل لكن وحياته گنجا تيگاورين وهنك جهانه مسيح. يا أخي إيماني إيماني جند ضعيف وأكيد تا آري قابل دكي. خير ضعيفة خير ضعيفة. من من مسيح قابل كري من مسيح قابل كري. بس نوقف فكريتا. لا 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 جامن معجزاتي جند هيا. آري بيغمبر عليه الصلاة والسلام من أولي العزم من الرسل ورسولك إنسانك. أنا تشتي توليا بتاعدا معناه ملاتي ندهايا تشتي توليا بتاعدا ما ياخو مسيح قابل كري لجوري توراته وزابور وكتابه دا أنبياء وإيش جمجا موسى دا حتى جم مسيح. وكتابه مسيح و إنجيل. ملگوری و کتابنا گشت که مسیح قابل کری و دیگه دمشم هرو از نکنم کتاب نبی اشعیا به بگرم و چاکم. یکی مشهور نبی کی پر معظم بی اشعیا اسرائیل. اب زکریا وی د نظام چی که چی که چی. انا کنم و بیانو به بگرم و چاکم. ملتی خدا تنه ملتی اسرائیل وان با خدا کر خدا موسی شان جامو ف چند بیا هاتون جامون ام تو گل ونا کن. تو گل اینا که هوا رایت خاصه. ف گل نه اصلا که کتابه به انبیانا هن کتابه وانش گی اول جامانه. عادی که واقع گی کتابه وانان زکریا نظام چی که چی که واناج خدا بگندی را گود و مخلص که وره و ملتی خلاص که هوجی مسیح وانجی ملت را گود و یا که وره و خلاص که که وره واش بن گناه و دارخه و هات و خلاص کر و مسیح جی گود و دوی مرا انبیاء فراک که ورن نامش من ایمان خب کس که من خلص مسیح هات طالما از خلاص کرم جهنمه. و تعلیم جی دامن. و گتش دامن خلاص تشتید نگره که خدا شاش بینا ناکه. یکی دم بشینه کتاب قدم بشینه. معنی چه که کتاب قدم بشینه و ملخصی عهدی قدیم و جدید و شام خو که اما عجله و بیالا هوشوارا معنی چه خدا که ویلیست کنا بلیزه مارا. لأنه كنت كنت تدي پیغمبر دماشي معناته. از پیغمبر حتی جم مسیح هاتنا مشکلاتنا بس پاش مسیح گفت یمره گیگه وار لو كنت كتبت هذا لوط وقيزي جند بهفدر خاو كريت كدي جند بماشي. لوط مثلا که لوط نه پیغمبر جم تا پیغمبر جم انسان که عادیه. لا لجام تجي پیغمبر تنكون عين لا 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 كوار بمدى يلا كوار. بس لانه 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 لا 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 تكشورك بك قنصر لانه كتبت هذا فاضحين سرويا كي. بس كان تكشورك بك قنصر شوري خوبتا يا قنصر شوري خما اري پیغمبر بس و بكون تحريف كريه. واقود شاتنا تلجام خو ذكرنا پیغمبر إيه؟ نه خدای تا چعبه خلوط ندی حتی ببه پیغمبر. كتبت وادبي كتبت وادبي کتاب دبه نه پیغمبر. لای خلتی که ابراهیم چی که؟ بس وانو کی؟ فتنا خدای تا چعبه خو ندی نو پیغمبر نه پیغمبر. بس. يعني دوغه تا حکم کر تا خو کر خدای. حکم کر تا گو پیغمبر. فتا چعبه دی پیغمبر و کتاب مجد فره. فوادو غام کتاب طيب لو كنت مسألة كتبي خود يوزكري ما چی في دل في مسألة دي؟ يعني شي كرنده. Ca me tiştî ew tune, tiştî veşartî Yani kijan insana dûxire mêjit serî gêndî de dare qîzî xwe re xew dike. Gul min ez vê mesela me ji îshahê ew ê me bi me de îshahê û kitabê va bi me de em ê meselê sakin çû mesela lê ama tiştî yalla bigere biftele bir bir he. Law her law her law. Kele tu hotî birevê niko dike birevê here xebera dike toriye bike ew tiştî kî Mana tike tike me dêxînî tike me dêxînî ha saket taqdî wextî em katin kutubî te tu hotî bidere em katin eyb û uzrît kutubî te do tike me dêxînî. Na na xwe îşikî na. Helkişî ja Ne bes tu xador ware ser oyatî me denkî û ser Qur'anê denkî. Ya Rabbi. Hev tiştî hev tiştî dibîn û Qur'anê do heye gî tişt gî tişt li cem te û zîde jî heye. Kutubî te do heye û zîde jî heye. Çi xwe tişt li cem me do hene di kutubî te do jî heye û hîn zîde jî. Êta tolî giya ye. Êta çi ye? Êta tolî giya ye. Berî giya çi ye? Mûsa ye. Paşê Zabûr e, paşê Încîl e. Me vê jam e timî. Jam te tolî giya ye. Torû hat te hicûmî Lût kir. Tard min de ka kitabê îshahê me de tu nizanê. Tu dibê Yani nokere di kutubî te do zikir nekirine? Ez nizanim bi min de bi min de ka bi min de em bixwînin ez zanim min cakê xwend Lut ne nebî ye însankî adî ye bes cem te çi însan pîs hene zîna kirine tiştî pîs kirine cem te kitabê te Quranê kirine nebî Silêman çi ye li cem te nebî ye Ev çi ye? Yarê çi bî Silêman? Çi ezir gênde? Silêman hefs cin re zawicî. Ev çi tu ava Şerîetê gênde wanî kî bî? Ava yak. Şerîetê gênde wanî kî bî? Na şerîetê xwe wano kî? Şerîetê gênde te Koşîkê tu firo dike li cem me sed bire li cem te hefs de. Li cem te hefs de li cem me sed e. Basta xwe ke. Şerîetê gênde yê kê ye? Newê Li Mûsa cem te hefs de li cem me sed e. Li cem me sed jin birin di kitobî te de jî hefsid biriye. Bixwe. Şerîetê wî ê kê? Bavê kalim em şêrî meydana ne bîznî xwedî. Em li wê şêxo ne. Bes kul min e, medih ne gerekê min e, sermezin bî ne gerekê min e, min li giyê te bê ne ya tişkî naxwaze. Elhamdulillah. Te got Silêman, min got şerîetê xwe ê kê, ne wê Mûsa doyî ye. Na Mûsa got la teznî di Wesayel Eşre de. La teznî la teqtul. Silêman çî bi hefsîdî re zewicî û bi sêsîdî re jî bidûnî zewac bi gendiya re xew kir ay bî hezor. Tu bi etoynotî dide, tu virro dike. Kitaba dibe, kitabê Silêmê nû he dibe. Kanî, cem te, kitabî te de. Ekîd, ekîd kitabê Û Silêmê cema wenîkî tune ye. Li cem te ev tar dibe mulexas yezmî ji hedî kevin û hedî ecel mulexas ki xwe yezmîş kirî doyî te. Wer wer nesê eslî bixwîne. Mila tekebur cem te tune be ji xwe daxi. Cem me tekebur tune. Evo kitabê kitabê Xwedê Subhane we Teala li cem Xwedê daketî. Ka nibû em bide. Ka min nibû ez ji Kitabê me Sûretek tenkê eqîdetî te tev di didemirînê, Qul huwallahu ehed, Allahu semed, lem yelid welem yûled, welem yekun lehu kufuwen ehed. Evo der bike te didemirînê. Muşkilê me tune, Xwedê yek e û ekîd. Muşkilê me bi vê re tune, muşkile tune. Ço yek e tu dibî sisê ne? Ruhul Qudus ku do çî lê? Ruhul Qudus çi ye? Cem te tune? E çi ye, çi ye? E nizam çi ye, tu xeber danî, ku em xeber de fehm kin. Xêr hekem dike. Xêr hekem dike tu dibe sê Xwedê ne. Tu nizanî Çi ye lê? Ruhul Qudus çi ye? Manası şura Qudus çi ye? Cem boşqa ye, cem te boşqa ye. E çi ye cem te? Cema Ruhul Qudus Cibraîl e. Ruh el Qudus ji şûre Qudus tê, pêrûz. Di tercemeke Ruh el Qudus tercemeke ay lugat ji xwe re Olmanî, Îngilîzî çi tercemê lê dixîne, eke ji ta re bibe, eke ta re be rihî pêrûz. El Qudus yanî pêrûz, pak. Rihî pêrûz ê kê ye? Ê Xwedê. Fa Xwedê em dibin li Eb û li Ibn, Ibn me got kî ye? Şûrê Gêndê ye. Ibn leqebê Şûrê Gêndê ye. Ruhul Qudus kî ye? Rihê Xwedê ye. Her sêk yek in û Xwedê jî em ser sûretî xwe çêkirime, çêkirine. Ciwan û şûrê min û rihî min em her sêk yek in. Saeta te xweş. Rind e, te re bim bira kî be. Ev na na stare jî gul min e te çi xwe. Eyo em ê inşallah bîznî xwedî bîznî xwedî em ê bimirin. Em ê nemirin em ê bimirin. Xwedê xwedê gul in vê tek serî xwe xwedê şans. No em kê bimirin lê no. Em ê bimirin û rûyî qiyametê em ê hevdi bibînin. Xwedê aqil dayî te. Em kê sakin kî kê here cehenimê û kî kê here cenetê. Em hevdi nabînin em hevdi nabînin tu kê bi tane. Ekîd em nabînin. Ekîd, ekîd. Elabina vane şêxa ji te re kirine serî te, ji serî xwe çeke. Xwedê aqil dayî te, çav dane te, tu bi xwe were kitabê veke ji eweliyê heta tawiyê bixwîne. Atoyna tu xwedî bidem, ekê wê aqilî Şî te çekim. bi me tune, şî te bi me tune, bi xwe bi xwe. Her bi xwe rûne. La tu Ku xêr. ekê bibîm lê xwedî heye. La tu xêr ji min fitayê fehm nake. Ne min bi te re got layê Xwedê heva feqet ew ji kên re leqeb e. Tu xêr tu tu ez dibêm leqeb û bi mena mecazî okê temam 5 deqe tê çû na Xwedê layê Mecazî na mecazî ew nokeve ser. Tu dibî layê gêndi lê no mana tu layê gêndî ye. Ya ez layê Xwedê me ekîd em Mesîh got got yê me qebîl ke dibe qiçkê min bil Em jî ebdê Xwedî ne. Em ebdê Xwedî ne. Em Xwedê îbadet dikin ekîd bes em em elaqa Em ne layê Xwedî ne. Em ebdê gêndi ne. Gul min em ê xwe eleqatek xweş bi Xwedê re diîşin ê Mesîh qebîl kirine û ê Mesîh qebîl kirine bes eleqatek wana diîşin vê re dû şore gêne dimeşin bel qiçkê gêndine bil tebenî jî û me û loyî Xwedê jî cok dibiteribim bî mana mecazî yanî wek çû tu loyî Efrîn e Efrîn cindirêsê bi hev re nezewjîn û tu nînan Fa me te her pênc deqe me bi Xwedê loyî kî xwe li kêlekê. Na wana tune ye. Em ji te re şerh dikin bes tu tim yo ji bîr dike yo tu xisûsî ne tim tu çe dikê. Lano hedefî Ala kullê ez ê ez ê dîsa wînim bêrî te Na na ve Sarekî Yesû Sarekî Yesû bimeşe Sarekî Yesû bimeşe û batoynot kesî me bide. Ve toyle jî tara bibe muhar. Ve toyle Wek moro wek moro kesî yo me de. Na na mara dîn ya lêkî em ne şeytan. Ehibbu a'daakum tu mara şuro dibî. Ehibbu a'daakum tu mara şuro dibî. Bilmene xelqî Xwedê re me be şeytan okey? Xwedê îhtîram ke. Na şeytan. Na ê te got mar. Mar Mor ê. Tu mara yo dide. Kî hat hewa? Mar hat hewa û şeytan jî bi bi mar hat hewa leno mar muxadia. Êwa. Fahiro tê xwe tim mefkere wekî vanê Alman wek Mislimanê di Ewropa tê nebe em dilîzin dibe em ê bibînin kî ke toyliyê vexê ya em ê toyliyê bibînin kî gere cehenimê. Na. Yarê zotu ne ibret ibret rûyû qiyametê. Na na fetla tune min gul min yewmê qiyametê îhtîmalê te nagîniyê tu zû bimirê herê. Yarê zotu emirin qiyamet robî. Na na tu mir tu çû cihê xwe tu êkil Xwedê ke li te hekim kê û li te hekim kir tavildanê cehenimî ye. Okey lano lano tu çû li vî gunehî te heye. Ücret el xetiye hiye el mewt. Ücret el xetiye cehenem e. Benî me heye ebîr ber wî Xwedeyî delal digerim ebîr ronimî dikim a Xwedî ronimî dikim a Xwedî îbadet dikim manî me efû kê. Ew tişta te xilas nake û Muhammed ayeteke çî nadê te û bi te re bibe nû dî min bimeş tu tu cehennemê nabînî. Mesîh dibe ez îşiqê vê alemê me. Ena huwa dibe ena huwa nûrul alem. Kî nûrul alem kî nûr e? Kî nûr e? Li cem te Quranê Sûretun Nûr de Allah huwa nûrus semawat wel ard. Ê Mesîh dibe ena huwa. Ena huwa nûrul alem. Ez îşiqim yanî a Xwedê me. Men yetbe'enî fela yemşî fiz-zulme. Îdî min bimeşe, cehennemê de nameşe. Mesîh xelasê te didê te, lê ema tu kê çekê û dû tiştekî bimeşe xwe ser aqilî xwe û mulexes biriyê ji kitabê Ehdî Kevin û Ehdî Ecer û tu kê dû wê bimeşe, zembek ele cembek. Tamam, Pêxemberî me jî Muhammed aleyhî selatû weselam dibî Xwedê îbadet bikin, bi ber Xwedî bigerin, Xwedî ro nimîkin, Xwedê we of ke, tobe kin, pêxemberî me jî welîkî dibî. Ne tu dibî Yesû ma gotî. Pêxember jî, pêxemberê me ber me elimand, got, Xwedê re nimî bikin, ber Xwedê bigerin, tobe kin, menî gunî we of ke. Enbiya jî berî Mesîh pirek hatin, gil gil wesayel eşre kin, ser wesayel eşre bimeşin, hano mekin, lê em û muxelis ke were we xilas ke. Muxelis jî Mesîh hat, got ez îşiqê vê alemê me, yanî ez Xwedê me, îdî min îdî min bimeşe, men yetbe'nî fela yemşî fî zulme, îdî min bimeşe, norê nakeve cehenimê. Mesîh hat heyetê me xilas kir. Ê, tu qebîl nake, tu Mesîh Gi qebîl Muhammed nake. aleyhi salatu vesselam gi virake, gi li cem xwe gereke bigot to min îbadet bikin, min ronimî kin, bon min bikin. No, we negot. Muhammed, Got bon Xwedê kin, Xwedî ronimî kin, ber Xwedê delol bigerin. Min e, Muhammedî te feqet korî genda eskerî bî, erdî Mesîhî. Sallallahu aleyhi ve sellem. Erdî Yahudiya û Mesîhîya ji dest gendiya bigire bes. Xezewat dij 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 wan Ewo fikrê te ye birê min, fikrî te şoş e. Her xezewata bixwînim, me be fikir. Erê heye xezewat hene lakin sebeb çi bî? Yani Ha ha tar xebar de. İşi gendiyor li Sûriye çi ye Salaheddin Beşir? Nezewa. Kona wextê kofiro wextê kofiro ba'dî dew dew du solo dew sê solo li molê gende qawit tondin û ravî feqîre çûyî Mekke çûyî Medîne Munewwera. Kofir tune ne. Kofir Êkî hêfî xwe venadê. Cam Xwedê ko hêf mêf awo însan tiştekî şexsî hêfê xwe vedoyî. Cam Xwedê ko Ciwan Cam Xwedê feqet şav bi şav û rû tu ser cêşî her den dikê. Hê em li em li Efrîn qawitondin. Akîd Hê lek em kê hêfî xwe lî venadin. Em kê hêfî xwe lî venadine. Em kê hêfî xwe lî venadine. Keyfê xwe kê vede? Keyfê xwe Li cêşî hur? Hê li cêşî hur? Yahudiya û Mesîhiya te çi kirî dikare heyfê xwe bi gendiya vede ha? Tu tî erdê gende dibêjî te li Sûriye çi li Sûriye Ey ser ey ser cêşî hur den dikim ê. Ê eştara tarîxê nika didin te Kî hotî erdê Yoydo bir? Kî hotî erdê Mesîho bir? Li Muhammed hat bir. Li Salaheddîn li Sallallahu aleyhi ve sellem. Li Salaheddîn li şîta Sûriye çi ya? Tu min dînî îslamê mezin dikim. Biçe bi herbê. Bi sûreti Tewbe ê 29 tu nabê Misliman a kê wa bikujin. Allah saadê te be. Ara Salaheddîn Kirmanca û xakê di me dêkê di me gî îxtîsab dikirin û gî bi zûre şîr dikirin Misliman. Fe eyb e. Gerek şeref nomîsê me re hebe me re bi vê tiştî xweş Ev şorî te dike delîl ser gende heye? Ekîd delîl heye here sak Selaheddîn çi kirî tê bi xwe gî zanibe. Sake çiqo çiqo behs ke Selaheddîn çû dîn belo kir çû çiqo mentîqa birin tê gî bibînê bes tê xwe mustehîl e Bi xêr nobê niwono hücum gendi kir û herb vî ro kir. Cûrê hücum Sahrayê kir hücum Suudiyê kir şolê. He? Çi fikir te heye? Yani ti ke nika Sûriye bibe dewletek niha Sûriye Siryanî bî Hat hicûmî sehrayê kir û paşê wan hat hicûmî gendiya kir. Ev çi çi til mesele? Tayeb xeyr û kino law şûr tine lo tişt tine herb tine xêr naftilîn xêr dînî îslom barnadon. Xelas hatin nav gendiya bi zûrê şûr kirin Misliman û rate bi tabançe tê Lo şûr tine no kino şûr tine şûr çi dike no kino? Şûr çû tine her Rum hebîn la Yahudî hebîn la Lo no kino emî sar no kino den dikin no kino no kino. Nika nika tiştekî din ez sar ser berê dan dikim çû dînî îslama çû belo bî bi zûrê şûr. Êh Lo wallah العظيم wallah العظيم û bi Yesûî te duhî duhî li cem li Coymê yek Olmonî jinkik hot ket dînê Îslom. Lo kî bi biyoqê vê gert lo kî vê hebû bi zûrê bi zûrê kir dînî Îslom. Nika ne bi zûrê kes nikane nika zûrê ew bike lê ema em hinek Lo ê lo şûr çi dike ya birê min şûr çi dike te şûrno dike te şûr ser şûrî dike bi ilm el xeyal şûrî dike di xewnê de ye. Bes da xwe keşta rawildim em şûr doxê dibin şûr em ser zemanê berê dan dikin berî vê bi 1400 sal em ser No no kino tine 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 xêran barnodin jî dînî îslam xêran barnodin. Şûr tine çû şûr tine jam Roma şûr hebî jam Yahudiya No şûr no kino no kino no kino çi dike? Nika nika tiştekî din em ser nikon me da nekiriye ser beriş Xêra me dînî îslam barnadoye. Çû ejdadê te kirin Misliman ez te re hawil didim. Bes tu jê direvê, tu tê direvê nika. Tu ji zamanî berê direvê tu zanî çi kirine. Bes tu tê Xeyo lo kino li qomiş lê kirmancî me hukum kirine. Xêr dînî îslam barnodin. Xelas. Hê. Ez ji gendiya îslam Piştî gendim me kine, piştî gendim me kine xêr dînî îslam barnodin. Gel me ne wana hewna nika va bi sedî re den dikim. Giştek dibên çi me wîrasê biriye û xelas Xweda em îslam dana em kê îslam bimirin. Ê. Law arî ma ew şorî bîkon însanî namûmin. Hewlo di dilî xwe de diketine dînî îslam, di dînî xwe de, bi fikirî xwe, bi qenaetî xwe. Sûrete Tewbe hebîbî, Sûrete Tewbe 28 ji bîr meke, wê 28 û ê û ê çorê jî ji bîr meke û Sûret Muhemmed Ka wî bixwîne. Ê bixwîne. Sûrete Tewbe dibe qatilul muşrikîne heysuma wecedtumuhum yani her êzidî bibe îmanê mane yani herekî na Misliman muşrik e. Herekî na Misliman kafir e. Xelas. Dibe qatilul muşrikîne heysuma wecedtumuhum. Ava Sûrete Tewbe Ava tefsîrê te ye. Ava fesera û ciwan. Misliman kafir e. Mustehîl e Misliman kafir be. Ava tefsîrê ciwan. Tefsîr ciwan. Matir ayatê wed me ne tefsîrê didim te. Ebtara dibim Tu tefsîr dike. La ebtara dibim herekî na Misliman kafir e muşrik e. Mustehîl e Misliman kafir muşrik be. Tu muşrik e nakino. Li ekîd, li gorî nirînê dînî te ekîd. Lano dînî te şaş fehm kiriye, dibe çi? Ku tu muşrik e, no ku te digot em Xwedê îbadet dikine. No te xirab me dikene. Xirab me dikene. Na bes nexwe ke ser îmanê xwe bi te re dend dikim ez dibim îmanê min hanaye lê ema dînî te nirînik din ser min dinirê dibê na tê xwe tu muşrik e tu kafir e tu dibê nizam çîk çîk meseleyekî şaş fehm kirine fe dibê em doxrin inna dîn indallah îslam û xelas feqet ê dengî ke em cehenimê fe kafir û muşrik vano ke çi bikin ayetê xwe Dayê baş ya ji wan. Dibe dibe îza leqeytum lezîna keferû fedarb riqab bes rû bibim xwedê wetî ser erdê bi suretî însan û kifrê Tayeb معلش معلش ji wan te ev dînî te bi erebî fehm dike? Te bi erebî rind fehm dike? Ben fehm nakin. Tayeb te çi li vê ayetê fehm dike? Fe îza leqîtum lezîne kefer fedarb riqab. Xelas yakî me dît kifre kirin serî gele xwe wekî Daeş kirî bê yo Bes. Wenîkî. Ekîd hev hikmî hikmî kê ev hikmî wene kifriya dikin. Êwa wene dibe Xwedê bî mere li erdê ew li gorî nirîne Îslêm ew kafir e. Îkarê cehenimê fe bikuje. Birê min tefsîrî vê ayetê wextê herb mobînî kofiro herb mobînî kofiro û pêxemberî me aleyhî selat weselam hev hukmo do kir. Na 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 kafir xwe Û waqo zilmete li îslam kirin. Waqo zilmete molê gên dibirin. Heqê gên dibirin. Li molê gên di der kirin. Wîn cemaetê sehrayê ne. Wîn ji sehrayê şibih cezîre erebîye li kêlek Siûdiyê bî wîn. Wîn ji wir hatin. Wîn hatin erdê gêndiya. Îşî we nav erdî gêndiya çi ye? Ha? Milet bi xwe qenaet bî. Ya qenaetê Milet çi ye? bi xwe qenaet bî ket vê dînî. Wîn dibe qatilü lezîne la yu'minûne billahî we la bil yewmil axir we la yuherrimûne ma herremallahu we resûlihî. Vana bikujin, vana îmana xwe Hev ayetino giştek ser muşrikî Mekkê. Hev ayetino ser muşrikî Mekkê. Herbê wî zemonî. Em gorî hedîsa û tefsîrê wan nameşin. Dibe qatilul muşrikîna heysuma wecedtumuhum. Bes te re nabe muşrikîn. Tefsîrê ji wan e ew. Tefsîrê ji wan. Te re nabe muşrikînê Mekkê yo nizam ê çi ê çi na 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 na. Te re dibe muşrikîn bil herf di Quranê de. Dînanoy kêlekê. Em ê te Lelo te muşkilî te Ala kul hal milet pir layvê de Cama cama esbab nuzul heye. Esbabî esbabî vê ayetê xêre do. Bes me du saet ne çend saet em dan dikin pir. Ava pir me dan kir bes e. Sualê te ser Mesîh min cewab kirin û tiştî din jî min da te xalis. Ê din mobînê te û Xwedê de em mostê têknî.